Terima kasih Anda masih setia bersama kami di 96,3 RPK FM Jakarta. Siaran kami juga bisa didengarkan melalui audio streaming di www.radiopritakasih.com. Ingat juga untuk berlangganan atau subscribe kanal YouTube kami dengan kata kunci RPK FM. Kini kita ikuti acara selanjutnya. RPK FM Jakarta, Shalom, selamat malam sahabat RPK. Berjumpa lagi kali ini dalam program Sound of Spirit. Pada malam hari ini bersama dengan saya Poppy Natama dan juga ada Kang Yandi yang bertugas di meja operator. Dan sahabat RPK, pada malam hari ini Jumat 18 Juni 2021 sudah hadir narasumber yang luar biasa. Sudah beberapa bulan ini ya kita dengarkan lagu pujiannya ada di Radio Pelita Kasih. Langsung saja Poppy sapa kali ini ada Pastor Jonas Chen. Selamat malam Pastor. Shalom, selamat malam sahabat RPK sekalian. Poppy, kabarnya luar biasa. Semangat banget Pastor hari ini. Harus semangat. Oke. Dan pasti sahabat RPK kalau mendengar suaranya gitu ya sudah tidak asing lagi karena pujian dari Pastor Jonas Chen ini sudah ada di RPK. Oleh karena itu pada malam hari ini kita bisa dengan leluasa gitu ya sahabat RPK berbincang dan membahas mengenai lagu-lagu yang sudah dibuat oleh Pastor Jonas Chen. Dan pada malam hari ini
sahabat RPK mungkin yang ingin juga ikut berinteraksi, langsung tanya-tanya boleh, sok monggo sahabat RPK. Melalui interaksi RPK FM, SMS ataupun WhatsApp di 0815 1800 444 atau langsung telepon di 021 8444. Dan jangan lupa, siaran Sound of Spirit pada malam hari ini juga bisa sahabat RPK saksikan di live stream YouTube RPK FM 9630. Pastor, masih di tengah-tengah pandemi COVID-19 gitu ya. Benar banget. Kita aja pakai masker ya di sini ya. Betul. Sudah terbiasa Pastor siaran menggunakan masker? Sudah beberapa kali. Jadi ya udah sikat saja. Dan pastinya karena juga kalau di mimbar kan kita juga harus pakai masker. Kalau pelayanan kan. Betul. Dan pastinya sahabat RPK juga rindu akan suara Pastor Jonah karena asik. Sebelum siaran ini sahabat RPK, Poppy sempat ngobrol gitu ya sama Pastor. Dulu ternyata Pastor sudah aktif siaran bahkan di Radio Pelita Kasih. Iya. Rindu banget nggak Pastor siaran di sini? Aduh, udah tidak bisa terucapkan kerinduannya. Dan akhirnya hari ini kembali lagi di Radio Pelita Kasih. Nah, sebelum kita bahas mengenai lagu nih Pastor, boleh Pastor sampaikan gitu ya, sejauh ini mungkin perjalanan yang sudah Pastor lewati terlebih di tengah-tengah masa pandemi COVID-19 gitu ya. Apa yang terjadi dan akhirnya membuat Pastor kali ini semakin punya rasa yang kuat dalam pembuatan lagu pujian. Ya, yang pasti selama COVID-19 ini dari tahun 2020 kemarin, ya mau nggak mau hampir semua lini pelayanan stuck ya. Betul. Stuck artinya secara langsung, mau nggak mau semua harus beralih ke online. Yap. Dan itu membuat aktivitas kita yang biasanya banyak pelayanan tiba-tiba harus jadi betul-betul lebih banyak di rumah dan disitulah pada saat itulah saya lebih banyak merenungkan apa sih makna pelayanan selama ini, apa sih yang sudah saya lakukan selama ini, dan dengan adanya kondisi COVID-19 itu membuat saya lebih banyak berpikir lagi tentang calling saya, panggilan saya. That's why makanya akhirnya ujung-ujungnya saya mengambil sebuah keputusan, saya mau lebih serius lagi mengembangkan talenta seperti dalam Matius 25 Tuhan katakan talenta yang Tuhan kasih kan ada yang 5, ada yang 2, ada yang 1. Betul. Dan saya mengambil keputusan di masa COVID ini untuk lebih mengembangkan talenta saya itu, dan termasuk juga bersiaran malam ini gitu. Honestly sebetulnya dulu waktu saya masih SMP gitu, kalau ditanya cita-citanya apa, kepengen banget jadi host, kepengen banget jadi penyiar gitu. Nanti kita tanda tangan kontrak Pastor. Boleh banget, boleh banget. Jadi aku yang ambil alih ya? Jangan-jangan. Silakan Pastor. Ya kurang lebih begitu. Dan akhirnya selama masa COVID sampai tahun lalu sampai tahun ini, saya boleh bilang inilah tahun saya paling maksimal dalam saya membuat lagu-lagu. Tapi sekali lagi ketika saya bikin lagu, saya bukan bikin dengan sengaja atau memang saya mau bikin lagu saya mau gitu, tidak. Tapi waktu saya worship, waktu saya nyembah, waktu saya devotion pribadi, saya mendapatkan, ketika saya nyembah Tuhan, mendapatkan melodi-melodi, mendapatkan syair-syair, lirik-lirik, dan itu yang akhirnya lahirlah lagu-lagu saya. Wah, begitu. Luar biasa. Tapi kali ini Pastor aku mau ajak mundur lebih ke belakang lagi gitu ya. Dalam dunia pelayanan. Kayak film Korea ya. Aduh. Mundur ya pasti ke belakang ya Pastor ya. Di dunia pelayanan sendiri, sudah terjun di dunia pelayanan di usia berapa Pastor? Kalau boleh tahu. Saya ada di middle dari sekarang nih, almost ABG. Almost ABG itu aku baru gocap. Tapi saya belum gocap, maksudnya almost gitu kan. Hampir. Dari umur 15 tahun saya sudah pelayanan. Jadi pelayanan saya adalah pelayanan worship leader, dan saya mengambil sebuah keputusan bahwa saya mau serius di bidang ini karena saya tahu Tuhan calling saya di situ. Semua arena pelayanan sudah saya lewati, baik dari ngajar guru sekolah minggu, jadi pendoa syafaat, jadi apapun udah saya lewati. Tapi akhirnya finalisasinya saya saya tahu Tuhan calling saya di bidang ini, makanya saya serius di bidang ini. Sampai dulu yang kalau nyanyi juga suaranya
aduh, sampai saudara-saudara saya di rumah bilang kamu nggak usah nyanyi lah gitu. Sempat ada di masa itu ternyata ya, Pastor? Sempat. Okay. Zaman dulu di TV ada Bapak Pranajaya, Bina Vokalia, saya tontonin gimana caranya menyanyi yang baik gitu. Sampai akhirnya saya bisa ngikutin les, kursus vokal dan segala macam gitu loh. Saya ikutin. Sampai ya puji Tuhan lah, sampai beberapa sekolah vokal udah saya ikutin. Dan itu passion saya, jadi saya berpikir saya harus bikin lebih baik lagi untuk Tuhan gitu. Semangatnya pasti ada gitu ya, Pastor ya, kalau udah jadi passion. Betul banget, kalau udah ngomongin soal itu passion banget gitu. Oke, dan pastinya sahabat RPK pada malam hari ini kita masih akan terus berbincang bersama dengan Pastor Jonas Chen hingga jam 8 malam. Dan sahabat RPK yang ingin langsung memberikan sapaan langsung kepada Pastor Jonas yang kangen gitu ya, mungkin harus dikirimkan sekarang juga interaksinya ke 0815 1800 444 atau bisa hubungi kami langsung melalui sambungan telepon di 021 8444. Dan nanti aku akan lebih dalam lagi membahas mengenai background di dunia musik mungkin ya setelah ini, Pastor. Dan sahabat RPK, jangan kemana-mana, kami akan segera kembali setelah jeda break berikut ini, tetap di 96,3 RPK FM Jakarta. Kasih Allah yang besar dinyatakan dalamku, kebesaran cintamu Kau tunjukkan padaku, darahmu yang tercurah, tubuhmu yang terkoyak hanya demi menyelamatkanku. Darahmu yang tercurah, tubuhmu yang terkoyak hanya demi menyelamatkanku. Sempurnanya kasih-Mu, sempurnanya cinta-Mu, kasih Yesus yang besar. Ku mau ikut-Mu Tuhan sampai selama-lamanya. Kasih Allah yang besar dinyatakan dalamku, kebesaran cinta-Mu Kau tunjukkan padaku, darahmu yang tercurah, tubuhmu yang terkoyak hanya demi menyelamatkanku. Sempurnanya kasih-Mu, sempurnanya
Masih di 96,3 RPK FM Jakarta. Shalom. Kembali Popi sapa sahabat RPK yang baru bergabung di 96,3 RPK FM dalam program Sound of Spirit pada malam hari ini sahabat RPK. Saya Popi Natama bersama dengan Kang Yandi yang ada di meja operator, dan kali ini narasumber Sound of Spirit sudah tidak asing lagi untuk sahabat RPK. Ada Pastor Jonah Chen masih di studio. Yes. Kali ini kita lanjutkan, Pastor. Mari. Berbicara mengenai pembuatan lagu pujian gitu ya, Pastor ya. Di bidang musik ini kalau Pastor sendiri sudah mulai dari usia berapa, Pastor? Ya itu, umur 15 tahun saya sudah mulai pelayanan di bidang pujian penyembahan. Langsung dari pujian penyembahan. Betul. Cuma memang saya coba menggali kemampuan saya, memang saya lebih memilih di vokal daripada main alat musik gitu. Oke. Walaupun ya bisa sih main gitar, bisa main keyboard, bisa, tapi hanya untuk saya pribadi. Kalau dibilang mahir sih enggak. Tapi ya at least ketika saya nyembah Tuhan itu bisa saya gunakan. Nah. Oke. Dan semua lagu yang kita dengarkan pada malam hari ini, sahabat RPK, semua adalah ciptaan langsung dari Pastor Jonah Chen. Nah, kita tanya momen-momennya dulu nih ya. Pasti dalam setiap pembuatan satu lagu itu ada momen yang khusus dan spesial gitu ya, Pastor. Betul banget. Lagu Sempurnanya Cintamu boleh diceritakan, Pastor? Ini lagu Sempurnanya Cintamu ini saya dapat ketika Paskah kemarin. Jadi waktu bulan Paskah itu kan ya keadaan kita juga masih dalam keadaan COVID kan. Betul. Saya mulai berpikir, Tuhan mau ngerjain apa sih? Tuhan mau buat apa sih? Kok kayaknya COVID nggak berlalu gitu loh. Dan saat itu ketika saya dalam perenungan pribadi, tiba-tiba saya mendapatkan sebuah pesan buat pribadi saya yang menyatakan bahwa untuk apa kamu mikirin yang nggak terlalu penting. Di momen Paskah ini kamu harus berpikir bagaimana kasih Tuhan yang besar itu sudah dinyatakan dalam hidup kamu. Betul. Dan kamu harus proklamirkan itu, kamu harus ceritakan itu, kamu harus share itu kepada banyak orang. So, bagaimana caranya saya men-share itu? Dan saya hanya dapat lewat lagu saya bisa share. Dan akhirnya saya waktu itu nyembah Tuhan, dan akhirnya mulailah timbul lirik demi lirik kasih Allah yang besar, dan sempurnanya cinta Tuhan itu nggak pernah ada yang bandingin gitu. Dan itu menjadi kalimat-kalimat yang sangat kuat yang hadir dalam hati saya pada saat itu, dan akhirnya keluarlah lagu Sempurnanya Cintamu ini. Ya sebetulnya gini, ketika saya dapat lagu-lagu seperti ini, hampir air mata pasti saya ngalir banget, karena artinya memang saya saya bukan seorang pencipta lagu yang mungkin seperti kebanyakan komposer lagu rohani yang hebat-hebat gitu. Dan saya hanya mengalir saja ketika saya nyembah Tuhan, dan lagu-lagu itu lahir gitu. Dan itu menjadi lagu-lagu yang intimacy buat saya. Dan meaningful buat saya. Betul, karena memang dalam setiap pujian gitu ya, Pastor ya, lirik tuh punya, itu adalah pionirnya gitu ya, dari lagu gitu, Pastor. Nah, kalau berbicara mengenai pengalaman pribadi gitu, mungkin sejauh ini adakah lagu yang sudah tercipta namun berdasarkan apa yang Pastor lihat dari kehidupan sekitar gitu ya, bukan dari pengalaman pribadi Pastor? Pernah ada mungkin, Pastor? Banyak ya. Salah satunya di tahun 2010 saya pernah ciptain satu lagu, judulnya Semua Karena Anugerahmu. Jadi sebetulnya lagu itu adalah apresiasi saya buat gembala yang pada saat itu dia berulang tahun. Saya berpikir Tuhan mau kasih apa ya ke leader saya pada saat itu. Dan saya saya pikir saya cuma punya talenta, dan akhirnya saya mulai nyembah Tuhan, dan tiba-tiba lahir juga lagu itu. Jadi secara personal lagu itu sebetulnya buat gift pastor saya atau gembala saya pada saat itu. Tapi akhirnya lagu itu juga banyak bicara buat saya pribadi gitu. Contohnya saya divonis dokter nggak bisa punya anak. Tapi ternyata dalam perjalanan rohani saya, dalam perjalanan spiritual saya, saya beriman sama istri saya, dan akhirnya saya punya anak. Anak saya lahir 25 Desember tahun 2011.
Dan Luar itu biasa 1 itu tahun, momennya. itu 1 tahun setelah saya menciptakan lagu itu. Oh, oke. Dan akhirnya lagu itu terngiang kembali, semua karena anugerah Tuhan. Ya. Dan akhirnya sampai sekarang pun lagu itu terus terngiang ketika saya di-remind sama Tuhan bahwa sampai titik ini, apa yang sudah kamu raih, apa yang sudah kamu capai, apa yang kamu dapat, itu semua bukan karena kekuatan kamu, tapi karena anugerah Tuhan. Betul. Ya, ini juga buat merimain para pendengar RPK yang ada Iya, dimanapun saudara Yes. berada. Ya, artinya prestasi, achievement, apa yang kita dapat, kita raih, kita harus ingat betul-betul bahwa itu bukan karena kehebatan kita. Betul. Gitu. Dan bukan hanya karena tenaga yang kita punya, semua itu bisa terjadi gitu ya Pastor ya. Betul banget. Dan berbicara masih tentang dunia musik, kalau Pastor sendiri mungkin pernahkah sekolah musik? Kalau dilihat dari karya-karyanya sejauh ini, itu tuh udah luar biasa banget ya sahabat RPK. Lirik tercipta, lagu tercipta. Saya cuma bersyukur bahwa saya bergabung di sebuah gereja yang memang notabene fokusnya itu adalah pujian dan penyembahan. Oke. Dan dari awal gereja ini betul-betul mempersiapkan para penyembah-penyembah. Iya. Jadi bukan hanya para penyembah yang notabene hanya sekedar bisa nyanyi aja, tapi betul-betul digali kemampuan kita, skill kita, lalu spiritualitas kita, sehingga sehingga kita menjadi orang ketika tampil di atas mimbar bukan hanya sekedar melakukan tugas pelayanan, tapi Betul. kita betul-betul menghadirkan Tuhan, kita juga nyembah Tuhan di situ gitu. Dan itu membuat saya mendapatkan banyak kesempatan untuk di training-training. Oke. Dan dari situlah saya merasa saya semakin mendapatkan insight yang banyak soal Iya. musik gitu. Dan saya bersyukur gereja inilah yang akhirnya membuat saya bisa jadi seorang yang seperti sekarang ini gitu. Betul. Tanpa nggak kebayang mungkin ya Pastor ya kalau misalnya tidak melalui jalan yang sudah Pastor lewati, Betul. apakah akan jadi seperti ini gitu. Betul sekali. Nah mungkin nih Pastor, kita berbicara juga mengenai kemungkinan ada sahabat RPK gitu ya, yang sebenarnya cita-citanya ada di dunia musik gitu Pastor, tapi terhalang lagi-lagi oleh rasa yang takut gitu, minder gitu Iya. Pastor. Mungkin Pastor pernah mengalami hal yang sama? Pasti pernah ya, karena memang saya merasa bahwa saya bukan artis. Saya merasa saya juga bukan orang yang skillful di bidang musik gitu. Tapi kalau mau memberi julukan, saya hanya memberi nama bahwa saya seorang penyembah. Jadi saya sebagai seorang penyembah yang memang sarananya itu adalah musik atau lagu-lagu, dan itu membuat saya berkreativitas di situ aja. Namun satu titik saya ngalamin di mana ngerasa kok kayaknya hasil saya, kreasi saya nggak ada yang apresiasi, nggak ada yang menghargai gitu loh. Tapi waktu saya ngomong begitu sama Tuhan, ketika saya berdoa, Tuhan ingatkan bahwa kamu nggak penting diapresiasi oleh manusia gitu. Yang penting kamu berkarya aja. Kamu berkarya aja dan berkarya aja. Bahkan sampai sekarang pun saya masukkan semua karya-karya saya di YouTube. Tapi bukan tujuan saya semata-mata bukan supaya saya bisa menghasilkan pundi-pundi dolar atau pundi-pundi rupiah di YouTube saya. Tapi saya berharap, karena YouTube itu kan sekarang menjadi sebuah channel yang sangat semua orang pasti langsung berselancar ke situ gitu kan. Anak saya aja selancarnya YouTube terus gitu kan. Sehari bisa berapa jam di situ ya, Pastor? Betul, makanya saya berpikir, saya mau menggunakan kesempatan itu gitu. Kurang lebih begitulah. Oke. Ya walaupun followersnya atau subscribernya belum banyak, bahkan naik turun. Memang sempat terganggu dengan itu. Kok sampai saya berpikir gini, segitunya ya saya orang nggak nonton, nggak menghargai. Tapi ada ternyata momen ada. Tapi Tuhan kembali ingatkan, Yes. kamu berkarya saja.
Ketika talenta diberikan kepada salah satu orang yang 5 talenta, 2 talenta atau 1 talenta, tuannya tidak pernah bertanya, dia juga nggak pernah bertanya, Tuhan, apakah Tuhan menghargai atau gimana? Enggak. Yang penting dia lakukan, dia melipat gandakan talentanya sampai akhirnya kan finalisasinya ketika tuannya datang gitu. Betul. Kan. Artinya ketika kita mengakhiri hidup kita ini, kita mengakhiri dengan well done gitu. Finishing well gitu ya. Betul. Begitulah Poppy. Perjalanannya pasti tidak mudah gitu ya sahabat RPK. So, ambil kesempatan sahabat RPK gitu ya. Apapun yang ingin sahabat RPK jalani saja tanpa peduli orang lain mau komentarnya seperti apa gitu. Betul. Pasti ada aja yang nggak pro, yang pro juga pasti ada. Yes. Dan pastinya sahabat RPK pada malam hari ini masih ada waktu 30 menit ke depan. Kita akan berbincang bersama dengan Pastor Jonah Chan dalam program Sound of Spirit. Dan kali ini kita harus dengarkan terlebih dahulu tanda waktu di studio. Jangan kemana-mana. Interaksi sahabat RPK masih kami nantikan melalui SMS ataupun WhatsApp di nomor 0815 1800 444 atau melalui telepon langsung di 021 8000 444. Jangan kemana-mana, stay tune. Jam di studio kami menunjukkan pukul 19 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat. Hari ini 78 tahun yang lalu, tepatnya 18 Juni 1942, salah satu legenda hidup musik dunia, Sir Paul McCartney, lahir di Liverpool, Inggris. Sahabat RPK, Paul adalah salah satu personil The Beatles. Bersama John Lennon, ia membentuk kerjasama pencipta lagu paling sukses di dunia. Lagu Yesterday yang ditulisnya pada tahun 1964 menjadi lagu yang paling sering dinyanyikan kembali dan diputar di radio-radio di Amerika Serikat. McCartney tercatat sebagai musisi dan pencipta lagu tersukses sepanjang masa. Demikian sahabat RPK, hari ini untuk edisi 18 Juni. RPK FM semakin sehat, semakin cerdas. Wih, udah jam berapa nih? Makan gih, biar badan tetap sehat dan kuat. Hey, baru dari kegiatan di luar rumah? Ingat, langsung mandi ya, dan langsung juga dicuci bajunya. Ku melangkah telah sejauh ini, waktu demi waktu kau selalu ada. Tak pernah sedetik kau tinggalkan, tanganmu besertaku, tak pernah ku ragukan. Kau Allah Immanuel, Kau Allah El Shaddai, Kau pemilik hidupku, selalu besertaku. Ku melangkah telah sejauh ini, waktu demi waktu kau selalu ada. Tak pernah sedetik kau tinggalkan, tanganmu besertaku, tak pernah ku ragukan. Kau Allah Immanuel, Kau Allah El Shaddai, Kau pemilik hidupku, selalu besertaku. Tanganmu kan
selalu topangku. Firman-Mu kan jadi kuatku, hatiku kan selalu percaya Kau Kau pemilik hidupku, selalu besertaku. Kau Allah Immanuel, Kau Allah Immanuel, Kau Allah Immanuel, selalu besertaku. Immanuel, selalu besertaku. Masih di 96,3 RPK FM Jakarta. Shalom, selamat malam sahabat RPK. Dalam program Sound of Spirit pada malam hari ini masih bersama dengan Pastor Jonah Chen. Yes. Dan kali ini Pastor, sebelum kita lanjut, kita baru saja dengarkan lagu Immanuel, yang ternyata lagu ini tercipta di momen ulang tahun. Yes. Wah, boleh diceritakan Pastor? Jadi tahun lalu bulan September tanggal 23, ingat ya? Iya, September 23. Saya berulang tahun, ya memang sudah tidak muda lagi, tidak remaja lagi, tapi saya tetap merasa remaja. Masih remaja. Darahnya darah remaja. Betul. Dan saya membiasakan diri setiap kali ulang tahun saya pasti devotion sama Tuhan. Yes. Maksudnya Tuhan, sampai sejauh ini saya sudah melangkah dan saya melihat penyertaan Tuhan yang luar biasa. Nah tiba-tiba ya ketika nyembah Tuhan, akhirnya mulai lirik demi lirik itu seperti keluar di kepala dari kepala saya, dan saya mulai ngomong aja. Oh, oke. Ku melangkah sejauh ini Tuhan. Ya aku tahu bahwa ini semua karena Tuhan, dan kalau bukan Tuhan tuh pasti aku nggak akan ada sampai hari ini. Dan intinya adalah Immanuel, Allah besertaku. Kurang lebih begitulah. Wah, setiap momen ternyata bisa menciptakan suatu karya yang luar biasa, penyembahan yang luar biasa ya Pak? Sangat bisa. Saya ada satu lagu ini dinyanyikan oleh anak saya. Wah. Judulnya Melodies. Melodi gitu kan, artinya waktu itu anak saya bilang, "Daddy bikinin lagu dong buat aku," gitu. Waduh, saya kalau disuruh di request bikin lagu saya pasti nyerah gitu kan. Anak sendiri nih pasti urusannya ya. Saya pasti nyerah. Cuman ketika saya sama anak saya menjadikan momen bahwa kita bisa worship, kita bisa nyembah Tuhan dimanapun kita berada. Yes. Jadi waktu saya lagi jemput dia, kalau nggak salah, saya ingat saya pulang sekolah atau apa, saya jemput di mobil di jalan. Sambil di jalan saya nyanyi-nyanyi gitu dan nyanyi-nyanyi, dan akhirnya keluar lagu itu. Melodi. Iya, keluar lagu itu dan saya bilang, "Kamu suka nggak lagu ini kamu nyanyiin?" Suka. Ya udah, akhirnya jadilah dia nyanyikan lagu itu. Waduh, luar biasa. Jadi sahabat RPK, mungkin ada momen spesial gitu ya, terus mau dibuatkan menjadi pujian. Oh enggak gitu ya Pak? Wah itu mahal harganya. Enggak gitu sahabat RPK. Dan sebelum kita berlanjut Pastor, kali ini sudah ada interaksi yang masuk dari YouTube. Ada Kak Elis Cantik. Shalom Pendeta Jonah Chen, Jesus bless you and your family. Thank you Bu Elis. Dan juga ada Kak Priscilla Okta Adriana. Shalom Pastor Jonah Chen, Tuhan berkati dan menjadi berkat bagi banyak jiwa-jiwa. Amin. Amin. Terima kasih. Dan juga kali ini ada pertanyaan khusus untuk Pastor Jonah Chen. Waduh. Dari 0813-773 sekian. Selamat malam Pastor Jonah Chen dan Poppy. Senang bisa dengar Pastor lagi di RPK. Wah. Yes. Kali ini katanya mau tanya mengenai perjalanan di dunia musik. Apa yang paling membuat Pastor berpengharapan dan yakin? Oke, saya cerita dulu sedikit ya.
Panjang juga. Panjang 2 hari 2 malam boleh ya. Kalau kayak gitu mah. Waktu saya nulis skripsi di S1, saya mengambil tentang pujian penyembahan. Okay. Lalu ketika saya tesis di S2, saya pun mengupas tentang pujian dan penyembahan. Okay. Dan memang dari pelayanan saya dari umur 15 tahun sampai hari ini, saya sangat akrab dengan mimbar, saya sangat akrab dengan pujian penyembahan, dengan musik dan segala macam gitu loh. Tapi satu titik di mana Tuhan ingatkan saya bahwa kamu ini cuman menjalani istilahnya rutinitas. Tapi apa yang kamu lakukan itu istilahnya apa ya, nggak ada artinya kalau kamu tuh nggak betul-betul apa ya mengerti bahwa panggilanmu tuh di situ. Ya akhirnya di situ saya bertobat dan saya menyadari bahwa musik itu kan sebetulnya bahasa emosi ya. Betul. Kalau kita menerjemahkan, kalau kita belajar, musik itu adalah bahasa emosi yang bisa diekspresikan oleh semua orang. Kalau lagi seneng ya pasti musiknya seneng. Kalau lagi sedih ya pasti musiknya sedih. Bahkan Mozart aja istilahnya dia pernah menciptakan lagu ketika dia sedang marah sama Tuhan. Dan banyak orang nggak tahu hal itu gitu kan. Dan saya coba berusaha dalam setiap sisi hidup saya, dalam setiap perjalanan hidup saya, suka, duka, atau apapun, saya belajar selalu mengekspresikannya dengan penuh ucapan syukur kepada Tuhan. Even meskipun istilahnya nggak menyenangkan buat saya. Makanya kalau saudara coba dengerin di YouTube atau dengerin lagu-lagu saya, semua bicara tentang ucapan syukur, semua bicara tentang penyertaan Tuhan, semua bicara tentang kebaikan Tuhan. Ya karena itu yang Tuhan mau kita suarakan gitu loh. Betul. Jangan mengeluh, apalagi keadaan COVID-19 gitu kan. Betul. Ya kalau kita mengeluh nggak akan selesai. Tapi kalau kita memuji Tuhan, menyembah Tuhan, damai sejahtera, sukacita itu pasti mengiringi hidup kita. Dan momen terpuruk itu pasti dilalui setiap orang gitu ya Pak. Pasti. Benar. Dan pastinya sahabat RPK ingat ada Tuhan gitu ya yang gak akan pernah meninggalkan kita. Yes. Dan ini harusnya jadi sumber semangat yang bisa dibilang udah valid gitu Pastor. Betul. Dan ya kebanyakan pada umumnya ya ini saya juga buat para anak-anak muda yang dengerin siaran ini. Yes. Kadang-kadang kalau kita mau membuat sesuatu atau berkarya sesuatu, lalu kita melihat orang-orang nggak mendukung kita, pemimpin nggak mendukung kita, keluarga nggak mendukung kita, kita langsung istilahnya mematikan keinginan itu gitu. Bahkan kita langsung berusaha melupakan keinginan itu. Padahal ayo kejar, kalau Tuhan sudah memberikan sebuah passion dalam hatimu, kejar itu. Meskipun nggak ada yang mendukung kamu. Betul. Immanuel, Tuhan beserta dengan engkau gitu. Saya sangat percaya dengan hal itu. Bahkan sejak COVID-19 sampai hari ini ada banyak ide-ide gila yang lahir di kepala saya gitu untuk dalam soal pujian dan penyembahan. Tapi ya saya bilang Tuhan, saya akan coba merealisasikan itu, saya akan coba melakukan itu dengan dengan pelan-pelan. Pelan-pelan dalam artian saya harus memikirkan banyak hal gitu kan. Yang saya yakin pasti ini akan berjalan dengan baik kalau kita mau responi itu gitu. Jadi jangan pernah patah semangat. Itu dia sahabat RPK. Semoga kembali nih ya, tadi Pastor sudah ingatkan terlebih untuk anak-anak muda. Tapi sebenarnya sahabat RPK tidak ada batasan usia. Betul. Semangat itu harus pasti ada. Yes, saya masih youth loh. Iya, terlihat masih youth. Pastor. Jangan gitu Pastor. Kali ini kalau berbicara mengenai dunia musik yang dari umur 15 tahun, Pastor sudah akrab sekali dengan penyembahan. Hingga saat ini Pastor, sudah ada berapa pujian yang tercipta? Ya, kalau dibilang lagu rohani yang saya ciptakan belum terlalu banyak dibanding dengan pencipta-pencipta lagu rohani yang lainnya. Saya mungkin kurang lebih sekitar 40-an lagu yang baru saya ciptakan. Tapi itu pun semua semua perjalanan hidup saya yang saya ceritakan lewat lagu itu gitu. Dan kalau boleh diperhatikan, saya nggak pernah ngeluh lewat lagu. Artinya lagu itu walaupun dalam kondisi yang tidak nyaman, saya ingat sekali, saya ciptain satu lagu tentang ucapan syukur. Itu lagu pertama yang saya ciptain, dan waktu saya nyanyiin lagu itu saya nangis sejadi-jadinya, karena memang kondisinya itu membuat saya nggak bisa bersyukur. Tapi Tuhan mintakan kita selalu mengucap syukur dalam segala hal gitu loh. Jadi yang saya mau bagikan adalah
gimana pun kondisimu, apalagi dalam COVID-19, masa-masa berat buat kita, banyak orang yang di PHK dan segala macam. Jangan bersedih, jangan mengeluh, tapi belajarlah untuk mengucap syukur sama Tuhan. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, Tuhan baik, Tuhan gak pernah ninggalin kita. Di awal itu pasti sangat susah. Betul. Even sesuatu yang buruk terjadi sama kita pun, kita harus tetap bisa bersyukur, kita harus tetap bisa bersuka cita. Gitu. Betul. Dan sebelum kita berlanjut, Pastor, kali ini aku mau sapa juga di YouTube ada Kak Jenny Clarissa. Shalom, Pendeta Jonah Chan, Jesus bless you. Thank you, Jenny. Dan juga ada Nelly Silvianti. Itu my darling tuh. Itu istriku. Beliau adalah support system yang sangat luar biasa buat saya, dan saya bangga sekali menjadi suami beliau. Kalau aku tanya nih, Pastor, ya, ada lagu khusus untuk istri? Ada dong. Nggak pasti terlewat ya. Ada. Saya menciptakan lagu buat suami istri, judulnya Kasih Suami Istri. Boleh dikepohin di YouTube ya. YouTube channel Pastor Jonah Chan, sahabat RPK. Dan istri saya juga nyanyi, karena kita nyanyi berdua. Kenapa nggak diajak ke RPK, Pastor, malam hari ini? Tadi kebetulan dia belum tiba di rumah, dan di rumah ada anak kecil yang harus diurus juga gitu ya. Di lain kesempatan ya, Pastor. Dan sahabat RPK, kami masih akan terus berbincang menemani malam hari sahabat RPK. Dan kembali untuk sahabat RPK mau tanya-tanya langsung atau mau sharing pada malam hari ini, bisa melalui SMS ataupun WhatsApp di nomor interaksi RPK FM di 0815 1800 444, atau bisa melalui sambungan telepon di 021 8444. Dan sahabat RPK juga bisa kirimkan komentar melalui live chat streaming YouTube RPK FM. Jangan kemana-mana, kami akan segera kembali tetap di 96,3 RPK FM Jakarta. Ku mengerti sekarang mengapa semua terjadi. Ku melihat sekarang bukan dengan caraku sendiri. Semuanya baik, semuanya indah. Allah turut bekerja, mendatangkan kebaikan yang kau rancangkan, pasti yang terbaik. Biarlah hidupku sekarang seturut maumu. Sekarang mengapa semua terjadi. Ku melihat sekarang bukan dengan caraku sendiri. Semuanya baik, semuanya indah. Allah turut bekerja, mendatangkan kebaikan
semuanya indah. Allah turut bekerja mendatangkan kebaikan yang kau rancangkan, pasti yang terbaik. Biarlah hidupku sekarang seturut maumu. Biarlah hidupku sekarang seturut maumu. Shalom, selamat malam sahabat RPK. Kali ini kita masuk dalam bagian akhir Sound of Spirit bersama dengan Pastor Jonah Chen yang hadir di studio pada malam hari ini. Dan kali ini Pastor, kita berbincang mengenai produksi gitu ya, produksi setiap lagunya. Untuk satu buah lagu pujian, kira-kira butuh waktu berapa lama Pastor? Wow, kalau ngomong soal waktu, biasanya berbeda-beda ya. Oh, oke. Ya, artinya ada kadang lagu yang saya dapetin dengan cepat. Betul. Nah, seperti lagu ini, lagu yang barusan tadi kita dengar, yaitu judul Aku Mengerti Sekarang, itu sebetulnya inspirasinya dari Roma 8 ayat 28. Ya, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Betul. Dan ini pun lahir karena ketika waktu di awal pandemi, bulan Februari, Maret, semua gereja dinonaktifkan. Artinya kita semua harus online, lalu ya hamba-hamba Tuhan langsung pada di rumah aja gitu kan. Betul. Dan banyak orang drop baik secara fisik maupun mental. Dan disitulah saya berpikir, Tuhan, apa yang bisa saya bagikan? Ya istilahnya encourage orang lah, kuatin orang gitu loh. Dan saya cuma ingat Roma 8:28 dan akhirnya lahirlah lagu ini, Ku Mengerti Sekarang gitu. Yang artinya Tuhan merencanakan tuh segala sesuatunya baik buat kita. Betul. Ya hanya saja bagaimana kita meresponi aja. Nah, itu Begitu. dia. Gimana cara pandang kita juga itu berpengaruh ya, Pastor ya? Sangat. Makanya lagu ini buat saya cukup spesial karena di akhir kalimat dari lagu ini, biarlah hidupku sekarang seturut maumu. Ya artinya kita hidup kebanyakan hanya untuk kita. Yang penting Betul. kita, yang penting saya, yang penting saya aman, yang penting kita mikirin juga buat orang lain. Artinya ayolah kita sama-sama sekarang hidup ini bukan hanya untuk memuaskan keinginan kita, tapi mari kita jalani hidup ini untuk memuaskan keinginan Tuhan. Yes. Yang akan dinyatakan banyak hal lewat dalam hidup kita. Ya, betul. Dan kali ini Pastor kita sudah bahkan tanpa terasa ya, sudah masuk ke menit-menit akhir. Masa sih? Mau dipanjangin Pastor, nggak apa-apa? Iya, saya pikir nanti sampai jam 12 malam gitu. Aku sedikit mundur dulu nanti. Oke. Enggak. Nggak apa-apa, saya take over boleh kok. Nah, kali ini khusus nih Pastor untuk para youth gitu ya, anak-anak muda zaman sekarang yang mungkin terlebih di dunia musik mereka sudah punya ketertarikan gitu Pastor. Nah, mungkin adakah kata-kata penyemangat gitu Pastor untuk anak-anak muda terlebih dalam membuat lagu gitu ya? Yes. Saya cuma mau menyemangati, jangan pernah berhenti berkarya. Karyamu meskipun tidak dihormati, tidak dihargai, tidak dilihat oleh orang lain, teruslah berkarya. Yes. Karena ketika kita berkarya, artinya kita sedang memaksimalkan hidup kita dan potensi yang ada dalam diri kita. Kalau kita berhenti berkarya, maka kita nggak tahu potensi kita tuh sampai sejauh mana. Namanya potensi, kalau nggak digali, nggak akan jadi besar. Betul. Potensi itu semua mungkin dari, ya istilahnya seperti kita melahirkan sesuatu dari yang kecil. Jadi ketika potensi yang kecil itu kalian kembangkan, pasti lama-kelamaan akan menjadi besar dan akan menjadi mahir di dalamnya gitu. Dan itu semua pasti membutuhkan waktu gitu ya Pastor ya? Dan ya betul, dan jangan pernah menyerah dengan waktu. Loh, saya aja sampai hari ini masih merasakan, aduh Tuhan kok
banyak hal yang belum saya capai gitu loh. Ya artinya ya udah lakukan aja apa yang menjadi bagian kita. Jangan pusingin kapan, jangan pusingin berapa lama Tuhan, jangan pusingin aduh sampai kapan sih Tuhan. Kerjakan saja bagianmu dan biarkan Tuhan mengerjakan apa yang menjadi bagian Tuhan gitu. Nah kan sekarang banyak anak muda baru mengerjakan sedikit sudah mulai menyerah karena merasa bahwa nggak dihargai orang. Ini yang paling penting perlu dinotis buat semua kita. Kita kebanyakan minta dihargai. Dan betul itu sekali, Pastor. Gitu. Dan ketika kita tidak dihargai, kita merasa kita langsung mengecil, baik secara iman, mental, segala macam. Tapi saya mau bilang begini, saudara, jangan pernah nunggu itu. Kalau engkau nunggu itu, justru malah engkau tidak mendapatkannya. Berkaryalah terus. Dan saya percaya waktu Tuhanlah yang pasti akan mengangkat kita. Kalau udah waktunya kita diangkat, Tuhan pasti angkat kita. Tuhan tahu kok yang terbaik buat kita. Betul kah, Poppy? Betul, Pastor. Waktu Tuhan tuh pasti yang terbaik gitu ya. Dan kali ini, Pastor, kembali untuk sahabat RPK yang sudah lama tidak berjumpa dengan Pastor Jonah Chan. Ada yang ingin disampaikan, Pastor, menutup perjumpaan Sound of Spirit pada malam hari ini? Ya, karena ini bicara mengenai Sound of Spirit, artinya memang sesuatu yang spiritual yang memang harus kita pahami bahwa perjalanan kehidupan rohani kita itu tidak pernah diukur sudah berapa lama kita jadi orang Kristen, sudah berapa lama kita pelayanan, tapi sebetulnya perjalanan rohani kita itu adalah sebuah journey yang kita sendirilah yang paling tahu. Untuk itu malam ini sebelum mengakhiri acara ini saya mengingatkan kepada setiap kita, kalau engkau sedang jauh dari Tuhan, ayo datang mendekat sama Tuhan. Kalau engkau sudah lama tidak baca Alkitab, ayo kembali baca Alkitab. Kalau engkau sudah lama nggak dengar lagu-lagu rohani, ayo kembali mulai dengar lagu-lagu rohani. Segarkan spiritmu dengan hal-hal yang baik. Karena kalau engkau kecewa, kalau engkau marah, kalau engkau bosan dan engkau membiarkan perasaan itu terus datang, maka bukan yang baik yang hadir dalam hidupmu, justru yang tidak baik yang hadir dalam hidupmu. Kurang lebih begitu. Maklum ya pendeta, jadi bawaannya mau khotbah nih. Aku juga merasa gitu-gitu aja dari tadi, Pastor ya. Terima kasih banyak, Pastor, atas waktunya pada malam hari ini. Most welcome. Ditunggu kembali karya-karya pujiannya yang terbaru pastinya, dan akan ada kolaborasi katanya ya. Ya, kita tunggu saja nanti ya. Karya-karya terbaru dari Pastor Jonah Chan dan sahabat RPK. Semua lagu-lagu Pastor Jonah Chan bisa sahabat RPK nikmati pastinya di YouTube channel Pastor Jonah Chan. Nama YouTube channelnya apa? Jonah Chan. Oke. Jonah itu kan kalau di bahasa Indonesia kan Yunus. Jadi sebetulnya nama saya Yunus Tan, saya konversikan ke bahasa Inggris. Cuman saya punya satu tujuan, satu mimpi bahwa nama saya tuh akan, istilahnya lagu-lagu saya akan didengar oleh semua orang, bukan hanya di Indonesia tapi di bangsa-bangsa. Amin. Terima kasih banyak sekali lagi, Pastor. Dan ditunggu kembali kehadirannya. Siap. Dan sama sahabat Poppy RPK, ya. siap. Aku siap. Dan sahabat RPK, terima kasih banyak atas waktunya pada malam hari ini. Tetap berpengharapan dan tetap nyalakan spirit sahabat RPK. Dan akhir kata saya Poppy Natama izin pamit undur diri dari ruang dengar sahabat RPK. Pastor Jonah juga izin pamit undur diri. Dan sahabat RPK jangan kemana-mana. Stay tune di 96,3 RPK FM. Dan shalom, selamat malam. Selamat malam, Tuhan memberkati. Pasti